Muab pov sav, muab nyab pov Peb ua tsis thaum ntawd niag hlob Xeem Tsuj kawm no yog tias tsuj tsuj no no kawm tias kav tsij zaum tias peb cov muaj haj tsis muaj tus li koj. Lawv hais ntawd rau. Koj pab tsav. Tsis los mas tsis kav tsij zaum li cas. Tsis kav tsij li ho. Yeej kav tsij zaum ces yeej ua tsuag ces peb khi tes xwb. Tham rau nej cov dab laug tej ntawd, yog hnub no tub thiab no ces thov nej cov neej tsa tsev tuaj leeg nqa ib txoj sia nyob rau tub tuaj tib txoj hlua. Cov hlob nej hais lwm cov na. Kam los mas mus ncai ntawm no, peb yuav los mus coj los yaim rau nej mas. Nej tsis nej pheej saib siab, peb nej saib siab na. Peb nqa los thab nej. Ces seb koj tom tus twg thiab tus twg thiab. Kuv lob tau koj. Nws tus hu plig thiab. Tes thiab tes tav los. Mas kuv khi xwb los, hu plig koj tsis ceg, hu plig koj tsis ceg, koj tsis ceg. Ceg, ceg tso los kuv ceg yog li. Tias yus plig thiab los. Nej cov niam cov txiv ces yog tus ces nej cia li ua kiag txawj rau qhov tias tsis tau sib tib li. Tus plig tus ceg los yog hu plig los yeej tas peb twb tias nej yuav mob tsheb no ne. Yus plis yus ceb tsuas ces peb khi ua cas los ua lo lus mas yeej pov mus li ntawd tab sis mas yus plis yus ua yus tsuas tsuas yus twb plis ne. Yus plis Nqhis kws. Pug nrad ces yeej ti nkaus pug nram zaj qho, cuag ib puv si nram dej dag no pug nram ib txiv. Yog mas tej poj niam tej yeej muaj tej tus kuv xav tias ntshe yog neeg vwm ib txhia thiab los koj yog ob xyoo no yog yeej vwm thiab yeej yog lawv yam tej nyuj nqov dhau lawm ces lawv cov tis sim peb puas muaj kub ntse xwb thiab. Meskas sim tuag yuav tu noob, yog mloog ces yuav tu noob. Muaj nyiaj ntau kuv txhob mus khwv khwv lawm koj tsis noj ntej. Nej mas na, peb yog Nplog tsis los. Niam tau vij xav xav. Peb noj qe, peb Nplog noj qe thiab noj qhov qaib los hais tiam sis mas Meskas los cov me nyiaj tom thiab cov me txhuv cov me lawv yuav coj mus caiv tom tsev tsis pub tawm, tej lab tsis muaj txhuv lub txhuv noj los yog, ces lawv yeej vwm mus peb thiab lawv tsis mus tshaj peb. Lawv yuav txhuv mus nyob tom tsev peb twb tsis tau yuav. Tej poj niam los tawm los xwb twb paub tias noj qe zoo, hais los yog. Yog lawv vim yus ib vim txog tsis tias yus twb tsis vim twb noj tas tab sis ne, lawv mas lawv vim thiab tab sis kuv noj tas li. Muaj xwb mas thaum ntawd na. Ib tag hmo los Tooj tias los no koj tsis los noj qe ces txais pis tuag. Txiv los nyob ua nyob kom nqaij hlob txha ntev, sib pub kom tshia niam, sib pub kom tshia txiv los nyob sib pub muaj mob sib pub kom muaj tes los nyob dawb nyob huv los nyob dawb nyob ntev no ntais tsis li vau li los. Ntuj kom noj kom txhob tuag thiab no, ntuj yeej tsis pub tuag thiaj hais. Yeej yuav tsum tus yog tsis npab, koj tsis cia mas peb cov Nplog no tsis tuag qhov no. Hais los zoo thiaj li nquag hais. Hais cas tej zoo, thov zoo kawg. Koj tsis txais rau mas, qhov ntawm koj nws yog qhov ntawm koj, qhov no nws yog qhov no. Kuv kiag no kiag me, kuv khoom no tau kub tau siv os, twb yog pov no nws yuav los ua niam ua txiv os, nws los ua cuaj txheej kaum rooj yim txheej kaum hlau. Yuav los rau nws twb yog pov no nws cuaj ceg tsuj yim ceg xyoo, yuav los rau nws cov yaj me teb quas yuav los rau nws tsis txhob coj tis ib txwv ua nws cuaj tis tub mab yim tis tub qhe. Yuav los rau nws zoo los nws tus lub rooj noj los nws kom nws twb yog pov no los rau nws tis os, nws ua niam txiv os, yuav los Cia li tuav rov tawm. Tau niam tau txiv los los nrog, tau txiv tau tij tau ib tau ncaus hnub no muab tau ntsuj tau tij, hnub kom ntsuj los puab tuaj los puab cev los nws nqa tuaj nqaij tus ntsuj no, tuaj ntsuj tuaj ntsuj no, los nrog niam tau txiv kom no los. Tej nyuam cov hlob mas cov ncau mas nyuaj, nyuaj nyuaj txhob tug muaj cov hlob no. Tseem ceeb yog cov mis xwb kuv xav. Es tas ne, sab twg los tau, sab twg los tau, sab twg los peb muag no tau. Cov cov puas tau na? Nkawd tuaj kaus nkaim.